Sètan nèka entar aghudhâ kaulâ bân ajunan. Maka jhâ' mon ka syair, "Bilanya bâ'na ghândhâdhâ, kastana pon padâ bâdâ. Bilâ dâpa' ka gherrungan, sètan asarè kennengngan." Sètan nyobâ apa-ropa, nyoprè jhândhâ atoro'a. Hai hui, hai hui. Bân jhâ' ta' onèng ka syair nem, yâ. Langko' sè èsala'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu, surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Ghi, bâdâ lambâ' ghi. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Ngejjhidhi rèya. Nyagu napa bi' ghulâ? Nyagu kèng bungkar panggungnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempatan mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhaimin. Ajunan sè molja Kiai Haji Badaruddin. Ajunan sè molja Kiai Haji Khairul Ulum. Ajunan sè molja Kiai Haji Humaidi Hasbullah. Ajunan Kiai Haji Ahmad Aisi. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir sa'at mangkèn tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, jhughân dân kaulâ ta' kalèp sè nyeppowèn tamba agung arès èngghi ka'dinto Bapa' Salwani, S.Pd.I. Shahibud Da'wah, ajunan Kiai Nasiruddin, bân sadhâjâ para rabu Jam'iyah Hadrah atau Jam'iyah Sholawat Al-Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat molaè dâri awal, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn ètakdir alèngghi asareng apolong dalam rangka al-ihtifal bi Maulidin Nabi sè èrangkai kalabân haul sesepuh, haul para bhuju' bân bângaseppo kaulâ ajunan. Samoghâ'â acara sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lân-jhâlân kabhâjhrâ'ân, dhâddhi lân-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan, molaè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan nyo'on mandhâr, kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn, termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah, manossa ka'dinto coma antarana duwâ' kapastèyan. Kaulâ bân ajunan ada kalanya menjadi orang yang beruntung, dhâddhi orèng sè salamet, otabâ kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng calaka. Coma duwâ' pèlèyan nèka. Kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng bhâjhrâ, napa dhâddhi orèng sè ta' bhâjhrâ? Mandhâr dhâddhi orèng sè bhâjhrâ, ngghi? Hanya ada dua pilihan, menjadi orang yang bhâjhrâ. Iyâ, ghi' bhuru juwa. Atau menjadi orang yang celaka. Bhâjhrâ. Apa-napa mè' saka'dinto? Karna akhèrat nèka èssèna coma duwâ'. Sowarghâ, neraka. "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, fa ulaika ashabun nar." Orang-orang yang mati dalam keadaan membawa dosa, dusana pagghun ta' èsapora bi' Ghustè. Ulaika ashabun nar. Orang-orang itulah orang-orang yang celaka. Walladzina amanu wa amilus shalihat, ulaika ashabul jannah. Sementara orèng-orèng sè atèna iman, lakona bhâghus, nèka orèng sè bhâkal maso'. Dhâddhi coma duwâ' tok nè, mon ta' sowarghâ naraka. Kalau bahasanya majâdhi' saya, ngghi. Mon ca'èpon majâdhi' ghulâ, ghulâ andi' majâdhi', nyamana Bi Ida. Kassa majâdhi' dhâri embu'. Mon Sahrul Khan kassa majâdhi' dhâri bapa'. Dhâddhi, sampèyan rè ta' parcajâ berarti, yu. Mon ca'èpon majâdhi' ghulâ sanèka. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu, surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Ngghi, bâdâ lambâ' ghi. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Ngejjhidhi rèya. Nyagu napa bi' ghulâ? Nyagu kèng bungkar panggungnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi manusia itu hanya antara dua pilihan, bhâjhrâ napa calaka, calaka napa bhâjhrâ. Dâr sè hadir dhâddhi orèng bhâjhrâ kabbhi. Amin. Dâr ta' nyeddhinga naraka. Dâr langsung maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ. Dâr dhuli matè. Kènè'. Lha, ghulâ kan atanya, sampèyan terro maso'a sowarghâ? Langghi dâr dhuli matè. Lha, dimma bâdâ rèng maso' sowarghâ dhi'-odhi'? Ka sowarghâ nangghi, ka matèna ta' endâ', maso' sowarghâ. Dâr lanjhângnga omor kabbhi, ènggi. Dâr lanjhângnga omor, bân bilâ'â saos abâli ka Allah mandhâr husnul khotimah. Mandhâr ta' sèdhâ'â kecuali asango iman Islam. Mandhâr ta' sèdhâ'â kecuali dhâddhi orèng sè salamet. Amin, Allahumma amin. Dan setiap manusia itu sudah ditentukan oleh Allah. Nah, nè, sè hadir kabbhi nè. Ternyata ghulâ bân sampèyan nèka ampon ètentowaghi. Sè ka'emma sè maso'a naraka, sè ka'emma sè maso'a sowarghâ. Itu sudah ditentukan. Dhâddhi mangkèn sè hadir nèka, nèka ampon bâdâ takdirra nèka. Sèra sè maso'a naraka, sèra sè maso'a sowarghâ. Nèka ampon bâdâ takdirra bâng-sèbâng. Kholil Yasin ini sudah ditentukan. Apakah Kholil Yasin ini akan masuk surga atau akan masuk neraka? Sè hadir nèka jhughân ampon ètentowaghi. Ponapa ajunan bhâkal maso' sowarghâ, ponapa ajunan bhâkal maso' naraka. Sadhâjâ ampon ètentowaghi. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ampon lastarè ètolès lambâ' è tabu'na rèng seppo binè'. Ghulâ bân ajunan nèka napa termaso' orèng sè bhâjhrâ, napa termaso' orèng sè calaka. Rèng Tambâ Agung Aris pas adhâbu, "Oh, iyâ, mon la ètentowaghi dâ' iyâ, kana' apa ghi' abhâjângnga èko?" Makè abhâjângnga mon calaka paghun naraka. Makè ta' abhâjângnga mon ètolès sowarghâ paghun. Hadirin, takdir kaulâ bân ajunan ampon ètentowaghi bi' Allah. Kèng, sebelum saya lebih lanjut, takdir nèka bâdâ duwâ'. Takdir nèka bâdâ duwâ' macem. Èmodin, sèttong takdir nèka nyamana takdir mubrom. Takdir napa? Mubrom. Napa sè ènyamaè mubrom? Mè' ngartè ka kayu. La haula wala quwwata illa billah. Oh, iyâ, pidato dâ' iyâ bhâi, kok. Hebbawana. Apa yang dinamakan takdir mubrom? Takdir mubrom itu adalah takdir yang tidak bisa dirubah. Ta' ètentowaghi bi' manossa, murni ètentowaghi Allah, bân kaulâ ajunan ta' bisa ngobâ takdir mubrom nèka. Conto, kaulâ bân ajunan ta' bisa mèlè lahir dâri embu' sè è ka'dimma. Èngghi, kan ta' bisa mèlè, ghi? Ro-moro dhâddhi ana' embu' Misnaji. Bâkal èngghi, kan lo' èpangghi kaulâ bân sampèyan. Ro-moro dhâddhi ana' Bu' Maryam. Ro-moro dhâddhi ana' Bu' Misnadi. Mè' bâdâ Bu' Misnadi, ya Allah, ma' entar bi' di. Èngghi, terlanjang omor, terlanjang omor. Kita andi' pottra. Berarti nèka bi' Allah ètakdirra ghâmpang maso' sowarghâ. Orèng sè lo' andi' pottra nèka budiyân maso' sowarghâ lebbi ghâmpang ètèmbhâng orèng sè andi' pottra. Apa napa sabâb? Orèng sè andi' pottra nèka budiyân pertanggungjawabanna nèka sadhâjâ pottrana ètanya'aghi. Sementara orèng sè lo' andi' pottra nèka, napa sè ètanya'aghi? Èngghi, cokop sabbhâr saos. Cokop sabbhâr. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ta' andi' pottra, kaulâ bân ajunan. Cokop sabbhâr. Sè laèn èberri' pottra, ta' andi' pottra kadhibi'. Orèng sè sabbhâr ketika ta' andi' pottra, maka budiyân bhâkal èparèngè ghânjhârân. Sè ghânjhârân ka'dinto tadâ' orèng bângal mètong, sakèng dhâri bânnya'an. Dhâddhi, ta' andi' pottra nèka bânnè pas aib. Nabbhi jhughân bâdâ sè lo' andi' pottra. Dan kaulâ serrèng madâpa', bâdâ nabbhi sè bânnya' pottrana. Nabbhi Adam bân Ibu Hawa nèka andi' ana' lakè' 23, andi' ana' binè' 24. Bâdâ nabbhi sè ana'na lakè' kabbhi, sèra? Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim nèka lo' andi' pottra binè', pottrana lakè' kabbhi. Bâdâ nabbhi nèka pottrana binè' kabbhi, pasèra? Nabbhi Lut. Nabbhi Lut ka'dinto pottrana binè' kabbhi. Adâ' lakè'na sakalè. Bâdâ nabbhi nèka ta' andi' pottra. Nabbhi Yahya nèka terros ta' ngaghungè pottra, ta' akaluwarga, ta' ngaghungè pottra. Dhâddhi ta' andi' pottra nèka bânnè cacat. Karna mon ta' andi' pottra nèka cacat, berarti nabbhi bâdâ sè cacat. Mangkana ca'èpon Allah, "Lillahi mulkus samawati wal ard, yakhluqu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur, aw yuzawwijuhum dzukrana wa inatha, wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Bâdâ bi' Allah sè èberri'in pottra lakè', bâdâ sè èberri'in pottra binè', bâdâ bi' Allah sè ta' èparèngè pottra. Andi' pottra saè, ta' andi' pottra saè. Dhâr padâ salamet. Napa'a saos kondisina kaulâ ajunan mandhâr padâ dhâddhi orèng salamet. Justru andi' pottra nèka, hadirin, mon pas sampè' pottra kaulâ bân ajunan ètinggal dâlem kabâdâ'ân budhu, pas pottra kaulâ bân ajunan alako kalakowan jhubâ', alako kalakowan dhusa, kana kullu dzanbin amilahu alaih, setiap dhusa sè èkalako bi' ana' nèka aghili dhusana dâ' ka orèng towa. Mon pas andi' ana' lèma', tonga dhâddhi rampok. Tonga dhâddhi copet. Tonga dâ' karèna rèng binè'. Ompama, jhâ' la kèng conto, pas dhusana èpaghili kabbhi ka rèng towa. Èngghi mangkèn ghi' bâdâ ana' bân rèng towa. Budiyân mon è akhèrat nèka adâ' ana' adâ' rèng towa, hadirin. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Ketika saamponna maso' ka akhèrat, ana' budiyân nèka bânnè nolongè rèng towa, tapè nyongka'aghi rèng towa dâ' ka naraka. Rèng towa nyongka'aghi ana' dâ' ka naraka. "Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Bâkto ka'dinto sadhâjâ manossa ta' sempat mèkkèrè rèng towa, ta' sempat mèkkèrè ana', ta' sempat mèkkèrè lakè, ta' sempat mèkkèrè binè. Sadhâjâ manossa bâkto ka'dinto sibuk kalabân urusanna bâng-sèbâng. Dhâddhi, molaè akhèrat nèka ta' mèkkèr ana', hadirin. Ta' mèkkèr lakè, èngghi mangkèn bâdâ lakè, bâdâ binè, bâdâ ana'. Molaè akhèrat nèka mèkkèr abâ', tako' abâ' ta' salamet. Mè' abhâsa è akhèrat, cè' è dhunnya paghulâ bân sampèyan, mon urusan musibah ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr abâ' tako' ta' salamet. Bhender? Kaulâ patoman pangajiân è dhaèra Pamekasan, ketika pangajiân, nga'-tengnga'anna pangajiân, terop rempa'. Kaulâ èjâgâ kanto nèka bânnya' orèng sè ajâgâ. Grebek, alhamdulillah, buru dâ'-adâ' sè ajâgâ rè. Kaulâ èdina'aghi ka rempa' èterop bi'-dhibi'ân. Dhâddhi, ternyata manossa nèka, hadirin, sè ajâgâ'â orèng laèn mon tempona met-salamet, mon urusan cobâ ta' kèra pas adhânte' rèng laèn. Èngghi, nèka è dhunnya nèka, è dhunnya. Mon ta' parcajâ la ngoddhi. Pangajiân nèka la berri'i Banser, jhâ' la pabânnya' berri'i 20. Pas bâdâ lèndhu, ta' kèra entar ka ghulâ. Pagghun buru ka bundhâjâ dhâssa. Kèyaè matè, la torot sè pentèng ko' odi'. Bâ' tangghâ mon urusan cobâ nèka ta' kèra ajâgâ orèng laèn. Sanèka budiyân è akhèrat kaulâ bân ajunan. Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng bhâjjhrâ kabbhi. Amin, Allahumma. Dhâddhi lakè otabâ dhâddhi orèng binè' ini takdir mubrom, ta' bisa èobâ nèka. Ta' bisa èobâ. Apa-napa, hadirin? Bân sè duwâ' nèka takdir nèka kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro'. Kalowar dhâri rèng seppo sè è ka'dimma. Dhâddhi bhâji' lakè' napa dhâddhi bhâji' binè'? Nèka kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro'. Anapa mè' ta' ro'-noro'? Mon pas kaulâ bân sampèyan, pas takdir è dhâlem masalah embu' nèka bisa mèlè. Abu, kabbhi terro dhâddhi ana'na nyaè. Èngghi, kan? Ta' kèra bâdâ dhâddhi ana'na rèng tanè. Bhender? Kaulâ terro dhâddhi ana'na Elvi Sukaesih. Mèndhâ' pan kalowar paha nyanyi, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun saja orang curiga. Nasib, nasib." Wah. Bâ' tangghâ. Mon pas embu' nèka bisa mèlè, mon embu' nèka bânnè ètantowaghi bi' Allah. Mon embu' nèka mèlè dhibi', Tanto ghulâ bân sampèyan, sèttonga terro dhâddhi embu', terro ambu'â ka nyaè kabbhi. Sèttonga terro dhâddhi ana'na Elvi Sukaesih. Sè rèng tanè adâ' andi' ana', Elvi Sukaesih andi' ana' 4.000. Adhu, mon pas 4.000 dhuwâs, Bu. Wah. Èngghi napa èngghi? Kalau jenis kelamin bisa ditentukan, mon pas lakè' binè' manossa nantowaghi dhibi', tantona sadhâjâ manossa nèka, ghulâ yakin, pastè terro dhâddhi orèng lakè' kabbhi. Bhender? Makè sampèyan terro dhâddhiyâ lakè', ta' ghin ngandung. Mangandung. Apa ta' èngghi? Terro dhâddhiyâ lakè', mendhâ' dhâddhi imam. Abu, mon pas mèlè dhibi' lakè' binè' nèka pas bellu' aghung arès, èngghi. Tamba aghung arès, pas iyâ. Jhâ' laghi entar dâ'-adâ' engkan kalèro biyasa. Ghu-lagghu' mon la abinè janda ro' dinna' la apal kabbhi ko'. Ella jhâ' akopa' mon endâ' mayu pas noro'. Becce' aku. È kemma? Janda. Tolès 0823. Jandana tello'. Panitia, buntu'aghi ghâbây berkat marèna. Cocok pas empa' bân sè è roma, pas. Tinggal lagi ngondi nomor urut. Sè nomor urut 2. Ayo, Lè'. Sè ro'-noro' bi' embiyan, bi'. Arè khusus janda nè. Dhâddhi mèlè undi dhâggi' nga' dhing bupatian nomor urut 2. Nomor urut 4 dâ' iyâ. Nyaman dhâggi' bâdâ promosina. Jangan lupa coblos saya. Aduh. Bah, bupatian, la haula wala quwwata illa billah, rèng kadhâ bupatian ka Grayu. Soro molaè kadhâ' rèng arè. Rèng kadhâ bupati, ya. Kè tabu'. Sè nyoro entar sapa ghellâ' kakè, Bu'? Terraghi ka jeddhing, Lè'. Apèmpes. La haula wala quwwata illa billah. Empiyan niyat ngajhi, niyat akemmèya dâ' enna', yu. Apèmpes, kè. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng lakè', kaulâ bân ajunan nèka bânnè mèlè dhibi', ètantowaghi bi' Ghustè. Tantowaghi, ontong ètantowaghi Allah. Mon pas manossa mèlè dhibi', sadhâjâ mènta lakè', mon pas satamba agung arès lakè' kabbhi, abinè adâ' emma, Ka'. Mayu. Hah? È Bun Tèmor mènta lakè' kèya. Mon ta' maèn dhâng-peddhângan, yâ. Ca' ghellâ' pentong bi' ko'. Wah. Mon pas lahir dari seorang ibu ditentukan oleh manusia sendiri. Kaulâ bân sampèyan tanto nyo'on lahir dari ana' rèng soghi, lahir dari ana' nyaè. Maka sè dhâddhi nyaè andi' ana' 8 juta. Bângkè mon pas kabbhi mènta dhâri nyaè. Mayu. Bâgiyân sè soghi andi' ana' ghân 8.000. Mayu, dâ' emma apasa. Sakèng dhâri adilla Allah, urusan sè nga' nèka manossa ta' èpamèlè. Tapè tantowaghi dhibi', ghârâ-ghârâ ètantowaghi bi' Allah, pas cokop. Rèng lakè' abinèya bâdâ adâ', lo pas sampè' kakorangan stok. Bâdâ carètana kakorangan stok abinèya bu ta' mèlo, jhâ' ghellâ' dhiddhi' aghi' kakè bâdâ kardung. Adâ'. Pagghun cokop. Napa-napa ollè karo binè tong, makè binè duwâ' bâdâ. Bhender? Makè binè tello', bâ. Makè binè empa'. Rèng binè' bi' Allah. Makè alakè sakalèyan, empa' ta' jhudhu bân merdung bisa nyarè polè merduwâ' rèng lakè' laèn nemmo ghi. Ta' jhudhu bân sè nomer duwâ', lakè polè rèng lakè' laèn nomer tello' bâdâ ghi. Bâdâ, sè pentèng ten-ghântèn, sè pentèng mon lakèna tatangghâna jhâ' pun-tilpun. Haho, haho. Mon èkandhâi è madu ta' endâ', kèng lakèna tatangghâna tilpun èpaghemmet. Ta' alarang ngobu HP, mè' karo sèttong, makè 10 kakalong. Kèng mon lakèn tatangghâna jhâ' pon-telpon, aju padâ kaèmanè, Bu'. Èbâlâi paghi' ngoca', "Jhâ' bânnè engko' sè nelpon, sè lakè' nelpon kaadâ'." Makè sè lakè' nelpon kaadâ', mon la ètemmo jhâ' andi' binè, jhâ' lajânè. Sapora, Ka', empèyan la andi' binè tèghâl jhâ' pon-telponan. Enjâ', Lè', ko' makè andi' binè ko' karo ka kakè, Lè', pokok acella' sampè' akaca, ngala' odheng è lem pettè, mon mella' peddheng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Jâwâb bi' empèyan, "Sapora, Ka', ta' langkong ghi, malèghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong, bân arèna atè'-dântè'an, dâ' iyâ." Mon ngampong, mayu ngampong ka engko', sapa sè. Iyâ, iyâ, tello' jâ dhâddhi, jâ. Andi' dinna' ko'. La kadhung ontong pangajiân ollè tello' sakaligus. Ko' kon tèghâl, ta' osa cabisan, ta' osa berkat, kor la janda jâ ghibâ'aghi dhâggi' ko' na. Apa, Lè'? Enjâ' mè' tao karèng ghântheng kakè, Lè'. Di attas adaftar, dâ'. Sapora, Lè', antri ghâllu, Lè', yâ. Ko' ghi' tempo nampa' ghulâ ghu' mon la bâdâ tellak rong tara ka kakè, ko'. Nyamana settor, Lè', nyamana settor. Antri, antri. Iyâ, lo' bisa, Lè'. Heeh. Emang gua cowok murahan apa? Sorry, ye. Perawan memang di depan, tapi janda lebih menawan. Kok tak? Cocok. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kembali lagi. Takdir itu ada yang bersifat mubrom. Nggih? Diingat, mubrom itu tidak bisa dirubah. Ada yang mu'allak. Yang mu'allak itu èghântongaghi dâ' ka usaha bân parjuwanganna manossa. Bâdâ takdir sè bisa èobâ, bâdâ takdir sè lo' bisa èobâ. La ternyata bhâjjhrâ bân calaka nèka takdir sè bisa èobâ bi' manossa. La carana salamet, manossa nèka cem-macem carana salamet. Dhâddhi, ini sudah ditentukan, ini neraka, ini surga, ini surga, ini neraka. Ampon ètentowaghi kaulâ bân ajunan. Tapè mas'ala sowarghâ bân naraka makè marè ètolès, kaulâ bân ajunan èberri' kasempatan untuk ngobâ, hadirin. Carana dhâddhi salamet dâ' remma? Bânnya' carana dhâddhi salamet. Dan inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan siang hari ini. Jangan ke mana-mana. Karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pariwara berikut ini. Pon, nomer sèttong. Dâ' remma carana ma'lè salamet? Terrosaghina ghi. Bagaimana caranya tamba agung arès agar menjadi salamet? Sèttong, ngandhâllaghi lakona dhibi' è bâng, ngghi? Mengandalkan lakunya bang si bang. Bagaimana caranya selamat? Ngandhâllaghi lakona bi' dhibi' è. Bahasa Indonesianya, mengandalkan lakunya bang si bang. Kèngaè nèka, dhâddhi mon nyaghi dhâggi' empèyan, selamat yang pertama, mengandalkan lakunya bang si bang. Oh. Mè' bisa amonyè dâ' iyâ kakè, Lè'. Ajâ kakè mon rembi'â lekkas mon bisa dâ' iyâ, iyâ. Ngghi. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Salamet sè partama, ngandhâllaghi lakona bi' dhibi' è bâng. Dâ' remma carana salamet? Sèttong. Tadi saya di awal sudah menyinggung. Kadhi napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walladzina amanu wa amilus shalihat, ulaika ashabul jannah." Orèng-orèng sè atèna iman pas alako bhâghus. Mon iman nèka ta' nèng tabâr, Ka'. Mon iman nèka ta' nèng tabâr. Pokok salamet nèka ta' nèng bhunten kodhu iman dâ' Allah. Ma huwal iman? Napa sè ènyamaè iman? Iman nèka parcajâ dâ' ka bhârâng sè ghaib. Sampèyan parcajâ jhâ' bâdâ naraka? Parcajâ? Toman onèng ghâmbhârrâ? Lo' toman. Parcajâ, kan? Nèka iman nyamana. Mangkana iman nèka kodhu ghaib. Iman nèka ta' ollè papaddhâng, hadirin. Karna mon paddhâng nèka dhâggi' bânnè iman. Paham? Iman itu harus samar. Kalau tampak, maka iman itu nanti tidak akan diterima oleh Allah. Contoh, orèng nèka mon la sakaratul maut, orèng nèka mon la nyabâ dâpa' ghân lè'èr, imanna kan ta' ètarèma ghi. Anapa orèng nèka mon nyabâ dâpa' ghân lè'èr mè' imanna ta' ètarèma? "Wa antum hina idzin tanzurun." Mon la nyabâ dâpa' ghân lè'èr, naraka nèka èpapaddhâng. Sowarghâ nèka paddhâng. Dhâddhi, mon sowarghâ la paddhâng ka sè sakaratul maut, naraka paddhâng, sampèyan pas ngoca' parcajâ? Èngghi, kaulâ parcajâ. Apa sè parcajâ? Jhâ' la paddhâng, tè. Iman nèka sè paraddhu, mon bhârângnga ghi' ta' paddhâng, sampèyan parcajâ. Mon la paddhâng ta' parcajâ, kan ghilâ nyamana. Jelas, jelas. Dhâddhi, iman nèka kodhu parkara sè lo' paddhâng. Paham? Makana iman nèka jangan dirasionalkan. Dhimèn, hadirin, pernah ada penelitian di daerah Rusia. Onèng Rusia sampèyan? Koramil nèka bârâ', Ka'? Bârâ'. Èngghi. Bârâ'. Dâpa' Ketapang nyèrè. Rusia. Sampèyan lo' yakin ka ghulâ, ghulâ kana' èrè kencè' bughângnga dâ' rèya mengko. Apa penelitiannya? Ada sensitif mikrofon. Mic yang bisa merekam dalam keadaan yang sangat jauh, bahkan dihalangi hal apapun masih bisa merekam. Mic nèka sensitif. Namanya sensitif mikrofon. Mic nèka pas èsabâ' ka dâlem tana. Tana sè semma' bân kobhurân. Ketika mic nèka ètopowè, èbhendhem è dâlem tana, dan diaktifkan recordingnya, dan diaktifkan perekamannya, ternyata ghu ta' pas merekam sowarana orèng arèng-cerrèng sambi nyebbhut asmana Allah. Allahu Akbar. Wah, cerrèng luar biasa. Akhirnya setelah itu, suara itu ditampilkan dan diberi bacaan. Suara azab kubur. Banyak yang menyebut nama Allah. Coba dengarkan suara berikut ini. Pas èsetel sowarana orèng sè arèng-cerrèng sè nya'-bânnya'. Sè nyebbhut asmana Allah, sè atèng-lèntèng sowarana. Akhirnya, ternyata siksa kubur itu nyata adanya. Pon, disebarkan nèka. Sampè' bânnya', sampèyan mon ta' parcajâ mangkè dhâggi', sampèyan silahkan buka YouTube, ngghi. Nèka bâdâ YouTube nèka bâdâ nèka. Nanti sampèyan jeritan siksa kubur, nèka sampèyan nanti buka di YouTube itu disebarluaskan. Ada salah satu kiai, beliau alim, beliau wara' di daerah Jawa Tengah. Kiai nèka adhâbu sanèka, "Hati-hati, ada upaya pendangkalan keimanan." Tè-ngatè, bâdâ usaha untuk manèngkè' imanna manossa. Loh, manèngkè' maksodda kadhi napa? Mon sèksa kobhur nèka mangkèn bisa dirasionalkan, mon sèksa kobhur nèka bisa dibuktikan dengan alat canggih, mon sèksa kobhur nèka mangkèn bisa dibuktikan secara nyata, maka imanna sampèyan bâlâmbâ' bisa-bisa ta' afungsi marèn. Apa-napa? Karna sampèyan sè parcajâ dâ' ka sèksa kobhur bânnè marghâna dhâbuna Allah, bânnè marghâ dhâbuna Nabi Muhammad, tapè marghâ polana bâdâ bukti perekaman terhadap siksa kubur. Sehingga ghu-dhâggu' sampèyan bânnè karo sèksa kobhur, makè sowarghâ akan diterima ketika sudah ada bukti ilmiah. Sehingga makè ghu-dhâggu' sowarghâ sampèyan, sowarghâ jâ bâdâ. Apa buktinya? Dhâddhi ghu-dhâggu' mon kobhurân nèka diterima ada buktinya, maka ghu-dhâggu' makè sowarghâ bi' sampèyan bhâkal ètanya'aghi. Mon lakar sowarghâ bâdâ, apa buktèna? Mon kobhurân parcajâ ko' jâ' bâdâ, jâ' rèya bâdâ buktèna sowarana. Mon sowarghâ apa? Sehingga seakan-akan hasil video nèka tampang untuk kaulâ bân ajunan nèka adukung dâ' ka orèng Islam, tapè justru bânnè adukung tapè maancor kaimanan kaulâ bân ajunan ghân dhi'-dhiddhi'. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Bâ' ngatè, sètan cara nyobâ nèka bânnè pas anu, hadirin, carana cem-macem. Sètan nyobâ nèka bânnè pas ngangghuy cara sè sabiyasa, mon lèbât cara biyasa nèka ta' sukses, lèbât cara sè ta' biyasa. Dulu ada seorang ulama yang sangat mengamalkan sunnah. Asmana Al-Imam Ahmad ibn Hambal. Imam Ahmad ibn Hambal nèka santrèna Imam Syafi'i. Imam Hambali, beliau pendiri madhabnya, Ahmad ibn Hambal. Ketika Imam Ahmad ibn Hambal nèka wafat, sèdhâ, nèka kan mengalami sakaratul maut. Imam Ahmad bin Hambal nèka termasuk imam sè cè' tè-ngatèna, hadirin. Sampè' Imam Ahmad ibn Hambal nèka abit ta' adhâ'âr samangka gara-gara ta' mangghi hadis Kanjeng Nabi adhâ'âr samangka. Ketika bâdâ embi' èlang è dhaèra Kufah, Imam Ahmad ibn Hambal nèka ta' kasokan adhâ'âr embi' salama 10 taon. Apa-napa? Tako' embi' sè èdhâ'âr teppa' ka embi' sè èlang nèka. Tako' teppa' ka embi' kèco'an maksodda. Abu, mon kaulâ bân sampèyan, pas jelas tatangghâ ngèco' sapè. Abâ kaduwâ, kè. Abâ pamèlo. Imam Ahmad ibn Hambal ulama sè cè' tè-ngatèna. Sèttong bâkto, ketika Imam Ahmad ibn Hambal nèka sèdhâ'â, wafaddhâ, ètalkèn kan, èpamèrengnga, "La ilaha illallah." Sè nalkèn santrèna. Pas akèdhek Imam Ahmad ibn Hambal nèka, akèpek. Sala akèpek paghi' adhâbu, "La taqulu kadzalik." La, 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 jhâ' ngoca' dâ'iyâ, jhâ' ngoca' dâ'iyâ. Ghetton kabbhi santrèna. Bo ma' dâ'iyâ Imam Hambal iyâ. "La ilaha illallah." Akèdhek polè Imam Ahmad bin Hambal. "La taqulu kadzalik." La, la, jhâ' ngoca' dâ'iyâ, jhâ' ngoca' dâ'iyâ, la, jhâ' ngoca' dâ'iyâ. Hadirin, salastarèna ka'dinto Imam Ahmad ibn Hambal nèka pas sadar polè, ta' dhâddhi sèdhâ. Ketika sadar Imam Ahmad ibn Hambal, ka'dinto pas ètanya'aghi bi' santrèna, "Kèyaè, ajunan ketika sèdhâ ètalkèn kalabân la ilaha illallah, mè' ajunan akèpek? Mè' ajunan ta' endâ', pas ajunan ghi' adhâbu, 'La jhâ' ngoca' dâ'iyâ, la jhâ' ngoca' dâ'iyâ.' Kan ajunan sè madâpa' dhâbuna Nabi Muhammad, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa'a bhâi sè matè asango la ilaha illallah pastè maso' sowarghâ. Ajunan dhibi' ètalkèn la ilaha illallah ma' ta' endâ'. Sala la ta' endâ' ghi' adhâbu, "Jhâ' ngoca' dâ'iyâ, jhâ' ngoca' dâ'iyâ." Mèsem Imam Ahmad ibn Hambal pas ajâwâb, "Sèngko' sè akèpek bân sè jhâ' ngoca' dâ'iyâ, bânnè ngoca' ka kakè." Dâ' ka pasèra, Kèyaè? Engko' ketika sakaratul maut èdâtengngè sètan. Sètan pas ngoca' è tang adâ'. Imam Hambali, dân kaulâ bânnya' mamortad orèng matèya nèka. Bânnya' orèng iman, orèng mukmin, tapè ketika matè bi' dân kaulâ èpamortad. Kèng mon ka panjhennengngan dân kaulâ ta' bângal, Imam Ahmad bin Hambal. Kèng mon ka panjhennengngan dân kaulâ ta' bisa. Panjhennengngan nèka bânnè orèng sè ghâmpang èkala-kalè. Mon ka panjhennengngan dân kaulâ ta' bisa ngobâ kaimananna. Polana ajunan ulama sè terkenal ngamallaghi sonnat-sonnatta Ghustè Kanjeng Nabi. Terkenal ulama sè cè' tè-ngatèna. Terkenal ulama sè cè' alèmma. Mon sè laèn ghâmpang bi' dân kaulâ ketika sakarat nèka èghudhâ èpakapèr. Kèng mon ka ajunan dân kaulâ ta' mampu, ta' bângal. Dhâ' nèka bi' Imam Ahmad bin Hambal pas èkoca'è. La, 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 jhâ' ngoca' dâ'iyâ. Apa-napa, hadirin? Sètan ghi' bhuru sè ngoca' kassa' sengaja ngalem Imam Ahmad bin Hambal. Ma'lè Imam Ahmad bin Hambal ketika sakaratul maut andi' parasaan ujub. Sampèyan lakar pèlak, Kèyaè, noro' hadis ongghu sampèyan. Mon ka sampèyan ghulâ ta' bângal. Dhâddhi sengaja èdhâbuwi sanèka, ma'lè Imam Ahmad ibn Hambal pas atèna aromasa ujub. Iyâ, kèr-pèkkèr engko' hebat ongghu engko'. Kèr-pèkkèr engko' ngamallaghi sonnat ongghu, sampè' sètan bhâ tako' ka engko'. Ma'lè ombâr parasaan nga' nèka, hadirin. Padahal seakan-akan ghi' bhuru ghunyoba seakan-akan. Tapè kan Imam Ahmad ibn Hambal onèng ka carana sètan, bahwa sètan nèka mon ta' bisa nyongka'aghi, abâ, èrampa'aghi bi' sètan, hadirin. Akhèrra, la, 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 jhâ' ngoca' dâ'iyâ. Imam Ahmad ibn Hambal ngartè sètan ngoca' sanèka. Ma'lè ombâr parasaan ujub è atèna Imam Ahmad ibn Hambal. Jelas, jelas. Jelas, jelas. Èlang-lang sareng Imam Ahmad bin Hambal. Èlang-lang. La, la, la. Coba, mon pas teppa' ka Kholil Yasin, pas èpasanèka. Boh. Sampèyan kèyaè lakar palèng ghântheng bâgiyân. Jhâ' ghellâ'. Apa ghulâ palèng? Èngghi, lakar ghulâ nga' Sahrul Khan, lakar. Imam Ahmad bin Hambal nèka ngartè. Torè. Nabi Muhammad punya muadzin, punya tukang adzan. Namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Ghulâ serrèng acarèta nèka. Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto sèttong bâkto, hadirin, toman ijin dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Rasul, dân ghulâ ta' nèngalè, dân ghulâ seppo, dân ghulâ kadhibi' adâ' sè ngatra, dân ghulâ ta' nèngalè, pon, dân ghulâ ta' bisa nèngalè ampon seppo, dân ghulâ ta' bisa ka masjid bâdâ sè ngater ghulâ kadhibi', ghulâ idin abhâjângnga è roma ghi." "Hal sami'tan nida' ya Abdullah?" Kakè ngèdhing adzan? "Bala ya Rasul." "Èngghi, ka masjid mon ngèdhing adzan." Dhungkeddan ka masjid makè ta' nèngalè seppo, ta' èyèdhinè solat è compo' kodhu berjamaah. Sèttong bâkto tapakpak ghu ta' pas labu, sampè' dâjâna kaloka. Abdullah ibnu Ummi Maktum sampè' dâina loka. Marèna tapakpak marè dâi loka nèko ta' pas bâdâ orèng sè nontonnaghi, Ka'. Bâna abhâjâng ka masjid ètonton. Molèna abhâjâng tegghu astana ka roma ètonton. Lèma bâkto abhâjâng ka masjid, mangkat molèna bâdâ sè nonton. Mangkatta bâdâ sè nonton, molèna bâdâ sè nonton. Ghetton Imam Ahmad, sèra ghetton Abdullah ibnu Ummi Maktum. "Sapa na'-kana' mè' cè' bhâghussa nonton ko' abhâjâng arèya?" Akhèrra ètanya'aghi, "Sèra ajunan sè nonton dân ghulâ lèma bâkto nèka? Dân ghulâ malessa pèssè ghulâ ta' andi'. Dân ghulâ malessa du'a, sampèyan èdu'aaghina bi' dân ghulâ. Sèra nyamana sampèyan?" Pas ajâwâb sè nonton, "Jhâ' du'aaghi, Abdullah. Engko' ta' parlo ka du'ana kakè." "Bâ, ma' cè' sombongnga panjhennengngan ta' parlo du'a, sèra panjhennengngan?" "Engko' Iblis." "Bâ, masa' bâdâ Iblis nonton rèng abhâjângnga? Jhâng Iblis alang-lang orèng ibâdâ. Ma' Iblis nonton rèng abhâjângnga?" Pas èjâwâb bi' sè nonton, "Kakè enga', iyâ. Kakè lambâ' ghârâ-ghârâ adâ' sè nonton, kakè labu. Kakè sè labu, jhâ' polana sè labu kèng entara ka masjid, dhusana kakè saparo bi' Allah èsapora. Dhâddhi kakè bi' ko' kala ètonton kèng tako' labu polè. Mon sampè' labu polè, ghemmet dhusana kakè adâ' sakalè." Lakona bhâghus, tapè tojjhuna jhubâ', hadirin. Dhâddhi lakona bhâghus. Obo, monto, Pa'. Torè, torè. Kala sètan ghulâ bân ajunan jhâ' aromasa aman. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan ketika sakaratul maut, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ dâri gangguwânna sètan. Karna kapan sakarat nèka, lho, sètan nèka entar aghudhâ kaulâ bân ajunan. Maka jhâ' mon ka syair, "Bilanya bânaghân dâdâ, kastana pon padâ bâdâ. Bilâ dâpa' ka gherrungan, sètan asarè kennengngan." Sètan nyobâ apa-ropa, nyoprè jhândhâ atoro'a. Hai hui, hai hui. Sampèyan jhâ' ta' onèng ka syair nem, yâ. Langko' sè èsala'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi bâdâ takdir sè bisa èobâ, bâdâ takdir sè lo' bisa. Kurang 10 menit. Ghi' sèyang. Èropa sampè' malem. Akabin mayu, Lè'. Ngènep ko' ta' molèya. Otopa' kerrèng apa dinna' rè. Mon orèng marèn maghrib ghi' acara ma' polè, yu. Mayu noro'. Marèna di bâkto maghrib nèka ghulâ, bâdâ Isya, bâdâ polè. Marè nèka, pas, terakhir ngèsè'è muslimat kèdhi'. Hah? Enjâ' langsung ka parènduwân. Allahumma sholli ala Muhammad. La jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro'. Pon, dhâddhi takdir bâdâ sè bisa èobâ, bâdâ sè lo' bisa. Takdir dhâddhi orèng salamet bân dhâddhi orèng calaka nèka tamaso' takdir sè bisa èobâ, nyamana takdir mu'allaq, ngghi. Kalabân napa carana salamet? Sè nomer sèttong, tergantung lakona bâng sè abâli ka lakona abâ' di. Sè nomer duwâ', salamet nèka bânnè ngangghuy lakona abâ' dhibi'. Tapè èpasalamet bi' orèng laèn. Dhâddhi salamet bânnè marghâna lakona abâ' dhibi', tapè èpasalamet bi' orèng. Contona, kaulâ bân ajunan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka mon bâdâ rèng matè è kanto ghâjâ' tahlil jhâ' pèttong arè pèttong malem, ènggi. Ghi' bâdâ 40 arèna. Ghi' bâdâ 100 arèna. Ghi' bâdâ sataonna. 2 taonna. Pas 1000 arè. Bhender? Ta' langkong, ta' langkong. 1000 arè nèka, hadirin, è kanto bâdâ 1000 arè kèya. 1000 arè nèka sampèyan mon nyarè hadis, ta' kèra mangghi makè sampè' kèyamat korang 2 arè. Jhâ' nyarè hadis 1000 arè. Kaulâ parlo madâpa' nèka karna 1000 arè nè mangkèn bânnya' dhi' sakalè sareng orèng-orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaulâ bân ajunan sè abâdâ'aghi 1000 arè nèka mangkèn pas dikritiki. Eh, 1000 arè ta' noro' Nabi Muhammad, 1000 arè nè tadâ' hadissa. Dan kaulâ madâpa', ta' langkong. Mon nyarè hadissa 1000 arè ta' kèra mangghi. Terros, acara 1000 arè nèka dâri ka'dimma? Perhatikan, perhatikan. Haul Setiap sataon èrajâi bi' orèng Madhurâ. Ka'dinto mendasar kepada hadis, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin." Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon pastè aziarah entar dâ' ka syuhada Uhud. Kanjeng Nabi pas adu'aaghi. Setiap sataon Nabi Muhammad adu'aaghi orèng sè sèdhâ bâdâ è makbara Uhud. Èentarè bi' Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi ngolok salam, "Fa ni'ma uqbad dar, bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin." Kanjeng Nabi entar dâ' ka syuhada Uhud, Kanjeng Nabi pas ngolok salam, adu'aaghi orèng sè bâdâ è syuhada Uhud. Jelas? Setiap sataon sakalèyan Nabi Muhammad adu'aaghi orèng sè bâdâ syuhada Uhud. Torè, kaulâ atanya'a. Berarti adu'aaghi orèng sèdhâ setiap sataon sakalèyan, nèka berarti bâdâ hadis lagi. Sataon, 2 taon, 3 taon. Pertanyaanna, mè' 1000 taon? Sataon, 2 taon, 1000 arè. 1000 arè nèka lo' ghenna' 3 taon. 1000 arè nèka 3 taon korang 25 arè. Terros 1000 arè nèka ollè dâri ka'dimma? 1000 arè nèka bânnè langsung nyarè hadis 1000 arè. 1000 arè nèka bi' ulama èpondhut dâri sèttong hadis Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar toman acarèta. Èpakowa carètana, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ata masjida Quba'in kulla yaumi sabtin masyian aw rakiba." Nabi Muhammad setiap arè Satto entar ka Masjid Quba, dâri Masjid Nabawi entar ka Masjid Quba, masyian aw rakiba, tor kadhâng ajhâlân soko, tor kadhâng nompa' kendaraan, nompa' onta otabâ nompa' jhârân. Akhèrra bi' ulama hadis nèka èsimpullaghi, berarti orèng ibâdâ bâktona ètantowaghi dhibi' nèka ollè, karna Nabi Muhammad ibâdâ è Masjid Quba bâktona ètantowaghi bân arè Satto. Jhâ' sè kèng arè Sennèn, polana Kanjeng Nabi lahir arè Sennèn. Jhâ' sè kèngnga Kemmès, polana Kanjeng Nabi Muhammad narèma wahyu arè Kemmès. Jhâ' sè kèngnga Jum'at, polana Sayyidul Ayyam. Bân arè Satto. Napa arè Satto nèka? Oh, berarti ibâdâ nèka ollè bâktona ètantowaghi. Mon ibâdâ nèka ollè bâktona ètantowaghi dhibi', berarti makè ngaholè ollè bâktona ètantowaghi dhibi'. Karna ngaholè nèka tamaso' ibâdâ. Akhèrra ma'lè asaragam bi' ulama-ulama Madhurâ rèng seppo lambâ', pas èpabungkol 1000 arè. Iyâ, umpama sampèyan ta' noro' nèka, iyâ ta' pa-napa. Tapè kan pasal but mon ta' noro' nèka. Acara apa, Lè'? Tao, masih koca' 972 sè èdhissa. Sè è lao' jhuwâ 625. Sè è tèmor, oh, ajhuwâ 454. Dhâddhi adhâr-cèladhâr ghu-lagghu acara holan nèka, akhèrra pas èpabungkol, pala bâdâ acara din-budin acang rèng Madhurâ, jâ' la pas 1000 arè, la pas 1000 arè. Jelas, jelas. Dhâddhi mon nyarè hadis 1000 arèna tadâ'. Kèng sè aghâbây 1000 arè nèka berdasarkan salah satu hadis Nabi Muhammad bahwa ibâdâ nèka ollè ètantowaghi dhibi' bâktona. Mangkana 1000 arè nèka lo' kodhu teppa' bâktona, Ka'. Karna tor kadhâng bâdâ orèng cè' titis. Bâdâ, kan? Kodhu ngepres 1000 arè, kodhu bhitongan 1000 arè. Mon korang, pas ta' ghellem. 1000 arèna teppa' ka arè Satto. Ghulâ sè bisa arè Kemmès. Pas ngoca', "Sapora, Kèyaè, ghi' korang 2 arè nèka, ta' dâpa'." Bi' ghulâ koca', "Oh, dhâddhi kodhu teppa'?" "Èngghi, Kèyaè." Bi' ghulâ jâwâb, "Mon sampèyan andi' kalowarga èokom, bâjâna èkèrèm arè Satto, Kemmès la èkèrèm kaadâ', kadhi napa?" "Èngghi jân bhunga, Kèyaè." Padâ mèkkè rèng matè, ca'na ghulâ. 1000 arèna Satto èkèrèm Kemmès nèka jân bhunga. "Oh, sanèka ghi, Kèyaè?" "Èngghi." "Oh, èngghi, Kèyaè. Korong, Kèyaè. Kala' ghulâ jadwal, Lè'." La andi' jadwal ghulâ mon sanèka. Apa mon ta' dâ' iyâ burung kabbhi tang pangajiân, Bu'? È dimma mon 1000 arè pas teppa' ka engko' sè kosong? Mon padâ iyâ ta' nemmo onjhângan, ko'. Yâ, yâ, jhâ' kan kodhu padâ pa aslina bi' ghulâ jhâ' ta' apa-apa. Bâdâ sè tor kadhâng, kapan arè Satto 1000 arèna, ghulâ sè kosong teppa' ka arè Salasa. Marèna, buh, bârui kèyaè lebbi, yâ, ko'. Tandhâ, Ka'. Bi' ghulâ, ghulâ sè kosong arè Salasa, ca'na ghulâ. Jhâ' 1000 arèna Satto, kèyaè dhigghâl ngonjhânga kèyaè laèn, bu, kèyaè. Bi' ghulâ koca', mungkin kodhu cè' teppa'an, mon palakar kodhu teppa' sampèyan, Sattona nèka bi' sampèyan teppa' èlè teppa', bu, bi' ghulâ. Teppa'è sapèrèng, sadhâkaè sapèrèng, dhâggi' Salasana bâru' pangajiân. Eh, ta' napa mon sanèka, Kèyaè? Yâ, jân bhunga jhâ' la èkèrèm du kalè. Oh, yâ, korong-korong, Kèyaè, kala' ghulâ polè. Pangajiân polè. Yâ, mon ta' dâ' iyâ haram ta' andi' pangajiân ko', Ka'. Yâ, dimma mon sè pas 1000 arè pa' teppa' ka ghulâ sè kosong. Dhâddhi engko' nyangghu cè' bhughângnga dâ' iyâ. Enten. Aslina, oh, aslina lakar sanèka, Ka', ta' napa, Ka'. Bânnè kèng ghulâ kèng terro èonjhânga, mon ghulâ ta' anu, ghulâ èonjhâng èngghi. Ta' èonjhâng ya, ya masa' tega ta' èonjhâng ghulâ, Ka', èngghi. Jhâ', Bu. Bu' Misnadi ya ghellâ'. Bu' Misnadi cengngeng bâ ghellâ'. Ngara ka ghulâ dheng-pandheng, mon disemma'ang mè' ghântheng kèya èko ngara. Palèng ca'na Bu' Misnadi engko' sè rembi' ngadâ' ghâllu èko ngara. Du'aaghina Bu' Misnadi dhâr lanjhâng omor, empèyan. Sè laèn matè kabbhi karè empèyan bi'-dhibi'ân. Oh, bângki èko. La haula wala quwwata illa billah. Apa mon tèmon adhâ'âr kopi, ca' ghellâ' atampesan lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha padâ maghi molodhân nèka kan tor kadhâng orèng kodhu keppres tor kadhâng, pas ta' endâ' pan jhâ' mangkèn pas èkabâlâ sorlot biyasa. Bâdâ, bâdâ. Ajhu bânnè molod sorlot, èk. Mon sappar parlot. Kaulâ ngabâlâ, ca'na sapa molodhân nèka sè kodhu teppa'? Jhâ' molodhân nèka lo' kodhu teppa'. Hadirin, kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Mon molodhân kodhu teppa', sampèyan pas adhâbu, "Yâ, mon Rasul jhâ' lopot. Molodhân jhâ' kodhu bulân Molod, kodhu teppa'. Mon lopot jhâ' bânnè bulân Molod." Mon kodhu teppa', hadirin, è dimma bâdâ molodhân sè teppa'? Mon molodhân kodhu teppa', sa-Songennep rèng amolodhân, mèkkè sèttongnga mè' bâdâ teppa', jhâ' lopot kabbhi. Lopot kabbhi. Miladu Rasulillah, sabihata yaumil isnaini, lil isnai asyaral madi, fir rabi'il awwali, wa dzaka fi amil fili. Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ pertama. Ayo, lepa teppa'. Nabi Muhammad lahir bulân Molod, tangghâl 12, arèna Sennèn, bâktona para' sobbhu. Pateppa' mayu. Berarti kodhu amolodhân bulân, arèna, tangghâlla, makè tangghâl 12 mon teppa' ka satto, lopot. Berarti 7 taon sakalèyan sè teppa' nèka. Tangghâl 12 sè teppa' arè Sennèn, itu hanya terjadi 7 tahun sekali. La tapangghi bân arè Sennèn tangghâl 12, Kanjeng Nabi lahir qubailas subuh, para' adâna sobbhu kèra-kèra pokol 3. La ngoddi sè ngonjhâng kol 3. Pola ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mon Kholil Yasin jhâ' onjhâng mon kol 3, jhâ' makè ghulâ ghi' tempona nya'ap kèya è roma ghi. Ta' langkong, panitia. Ghulâ abhâkta siwak, Ka'. Bâdâ è mobil ta' langkong. Ghulâ toman ajhuwâl siwak, yâ. Marè ajhuwâl. Enten sè kanto bâri' sè ghi' ta' mellè siwak. Nah, sè marè mellè ta' osa mellè. Sè ghi' ta' mellè, mellè. Mellè sakalangkong, ta' mellè haram, ta' halal kok. Bhunten, siwak nèka dhing pondhuk tahfidzul Qur'an. Ta' langkong panitia bâdâ è mobil pondhuttaghi. Bâdâ è mobil pondhuttaghi. Siwak nèka ghân 5.000, Ka'. Nèka siwak nèka mon toko-toko sejenis Indomaret ghân 12.000. Bi' ghulâ juwâl ghân 5.000. Karna ghulâ ngolak bânnya', pas kolak kennèng èberri' ghân 3.000. Dhâddhi juwâl 5.000, ghulâ abâdhâ 2.000. Hah? Mènta gratis. Mayu akabin ghâllu. Èbâghi siwak bi' ko' mon. Mayu. Hah? Apa mon siwak ghulâ jhâ' kabâlâ kènè', jhâ'. Bah, bânnè siwak dhi' ghulâ sè, siwak ghulâ sè èjuwâl jâ la, Bu'. Pèghu dhâggi' haram salajâ-rajâ jhâng-lanjhâng. Ta' parcajâ kakè, kakè ghi' lo' tao ka tang siwak, Bu'. Bas, adhu, sè pampen dong. Nèka dhing na'-kana' sè ngapallaghi Qur'an è compo', dhâddhi na'-kana' è compo' sè ngapallaghi Al-Qur'an, ka'dinto hadirin, pembiayaannya ditanggung semua. Dhâddhi, sala sèttongnga nèka èghâbâyâ kas. Aslina mon sè èdhâ'âr mangkèn cokop bi' sè dhikaonjhângan. Nèka èghâbâyâ kas. Ghulâ kan ta' kèra kaonjhângan malolo, Ka'. Ta' kèra kaonjhângan, ta' mangkèn polana ghi' tokang lagu India. Ghulâ ghu' bâdâ penceramah tokang lagu Cèna, lè dina'aghi ta' èonjhâng. Enjâ'. Ko' kèra nyanyi sè wekka ta' èbelli dhâggi'. Dhâddhi nèka ghân 5.000. Aslina ghulâ bisa ajhuwâl ghân 20.000 nèka. Empèyan pagghun mellè. Kèng coma mon paèjhuwâl 20.000 dâpa' ka bengkona empèyan agrunggung. Peppan ta' kaè nga' dâteng ka 20.000 lekkas. Dhâddhi tèghâl makè la bâdâ ghân 2.000, sè pentèng sampèyan kan ta' berrâ' mon karo 5.000, yâ. Iyâ, iyâ, dinah bâlâ ta' mellè lo apa-apa. Jhâ' engko' kèng ajhuwâlân. Kèng ajhuwâllaghi dhing na'-kana' jhâteng. Mellè, iyâ, ta' mellè lo apa-apa, jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mè' cè' abitta pola èkonè' ka Bhângkalan siwak. Sambi ceramah, ghi. Wis, nomer tello', terakhir. Ayo wis, nomer tello', bânnè terakhir. Yang ngoca' terakhir salah. Nomer sèttong, orèng salamet nèka kalabân lakona di. Nomer dua, orèng salamet nèka èpasala' ghibâ bân bâddhân, jhâ' ghibâ ghân dhiddhi', ka. Oke. Nomer tello', nomer dua, orèng salamet nèka ènyo'onnaghi salamet bi' orèng la. Sè nomer tello', sè terakhir, salamet nèka akattèng dâ' ka salametta orèng laèn. Contona, mangkèn, acara maulid, hol bhuju', bâdâna maulid, ghulâ bân ajunan kèng akattènga salamet dâ' Ghustè Nabbhi Muhammad. Ngaholè bhuju', kaulâ bân ajunan kèng akattènga salamet dâ' ka bhuju', mandhâr kalabân maulid bân hol bhuju', kaulâ bân ajunan salamet dhunnya akhèrat. Kalabân salametta Kanjeng Nabbhi, kaulâ bân ajunan bisa ngampong padâ salamet jhughân. Allahumma amin, Allahumma. Nèka dupa, ghi. Dupa nèka padâ ghân 5.000 jhughân, 5.000 kabbhi nèka. Sè kasokan ngobâng yâ ator cèr-cèr. Sè marè mellè siwak, mellè dupa lo' apa-apa. Pagâbâbâghi dupana. Padâ ghân 5.000 nèka. Torè sambi cèr-cèr. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Kèng dupana ta' patè ro'om. Yâ jhâ' la ghân 5.000. Mènta sè ro'om, 50 mon sè ro'om. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi ya, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Jhâ' palèman dântè' du'a ghâllu, ghi. Mon palèman tang jiwâk ta' paju dhâggi'. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Jhâr-jhâr ka binè'an budi, binè'an budi. Sallallahu alaihi wasallam. Tadâ'. Ya Nabi, ya Muhammad, ya arusal rafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sambi terrosaghina, ghi. Hadirin, siwak nèka faidana neng kètab èsebbhuttaghi bâdâ 70. Kèng sè palèng tèngghi dâri 70 nèka bâdâ duwâ'. Sè partama, èkaghâmpang kalowarra nyabâ ketika sakaratul maut. Orèng sè asiwak nèka èkaghâmpang kalowarra nyabâ ketika matèya. Sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, èkaghâmpang nyebbhut la ilaha illallah ketika dâlem kabâdâ'ân naza'. Dhâddhi, mangkana dân kaulâ ketika untuk ekkas nèka ngèbâ'â napa ca'na kaulâ? Ngèbâ sabun, ya bânnya' rèng ajhuwâl. Polana jhâ' ngèbâ'â siwak ma'lè, ajunan sadhâjâ nèka bisa ngamallaghi amalan-amalan sonnat-sonnatta Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr bâdâ'â manfaatta. Sementara dupa nèka linuzulil malaikah. Empèyan mon maca'a Yasin, maca'a napa, obbhâr dupa nèka ma'lè kennengngan nèka ro'om. Karna tempat nèka mon ro'om, tempat nèka bhâkal ghâmpang ètoronè malaèkat. Nèka tojjhuwânna. Mangkana mon orèng kona lambâ', mon adzikkèra, mon atahlila, nyomet dupa pas èserkèttaghi è tabing. Apa-napa? Karna ketika èsomeddi dupa, ruangan nèka pas ro'om. Ketika ruangan nèka ro'om, maka malaèkat nèka bhâkal toron apolong bân kaulâ ajunan, karna malaèkat nèka senneng akadhi pa-napa sè èkasennengngè bi' kaulâ ajunan. Paham, paham, ghi? Pon, èbâli'na polè. Salamet kaulâ bân ajunan ampon ètantowaghi calaka napa bhunten. Tapè salamet nèka takdir mu'allak bisa èobâ. Kalabân ponapa carana untuk dhâddhi salamet? Salamet sè partama kaulâ bân ajunan kalabân amal dhibi'. Sè nomer duwâ', ènyo'onnaghi salamet bi' orèng laèn. Sè nomer tello', ngampong ka salametta orèng laèn. Contona, ngampong ka salametta Kanjeng Nabi, kalabân syafa'atta Kanjeng Nabi, kaulâ ajunan bhâkal salamet. Amin. Kalabân ngampong ka salametta bhuju', kaulâ bân ajunan kalabân ollè syafa'atta bhuju' bingkèngan jhughân padâ bhâkal salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mator sakalangkong ajunan sè nyèr-cèrraghi, mator sakalangkong ajunan sè ngobângè. Mandhâr dhâddhiyâ amalla sampèyan dâ' na'-kana' sè ngapallaghi Al-Qur'an. Bân samoghâ ajunan sareng Allah padâ èparèngè na' poto-na' poto sè apal Al-Qur'an, èparèngè na' poto solihin solihat, èpalanjhâng omor, ajunan sadhâjâ mandhâr tekka hajhât, ajunan sadhâjâ mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah, Mandhâr ta' karowa apolong è Tamba Agung Aris, mandhâr kaulâ ajunan apolonga budiyân è sowarghâna Allah polè. Ngèrèng, pas èpakon totop kalabân du'a, mandhâr dhâddhiyâ tekka hajhâddhâ kaulâ ajunan, hajhât dhunnya, hajhât akhèrat. وإلى جميع ما نوينا من نية صالحة على أن الله أن يقضي لنا من حوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة المرحوم Bhuju' Sèfat, Bhuju' Arum, Bhuju' Lancèng, Bhuju' Takèr, Masyayikh Ponpes Darul Ulum, Po' Tompo', Ponpes Al-Jalali Dâjâ Songay beserta sesepuh Desa Tamba Agung Aris, وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور، على أن الله أن يغفر لهم ويعلي درجاتهم ويعيد علينا من بركاتهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا فداء وفكاكا ونجاة وسلاما لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الجنة، وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, para bapa', para ibu, saporaaghi, bâghellâ' bânnya' ghâjâ'. Samoghâ sè èpadâpa' bâdâ'â manfaatdhâ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.